Ọ si ima ne ima ya aro yi. Ọvbokhan. Wọ khian do fẹ ẹgbẹ nọ. Ya khian nene owa na khin. Ọvbokhan vbo? Ẹ do mama kẹna lala wa. Ẹ do mama. Do ya mama ẹ. Wa wa ya kpọti ma wa. Wa la ye, wa ya, uwa wẹ vbe gbe. Ya wa do mama ẹ. Una come. Ya le wa ni. Uwa ye ka wẹ vbe gbe. Ẹ wo, wa, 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 Kẹ ya mama ẹ. Wa ye wọ yi. Iya. Wa bọ. Wa ka wo. Uwa bọ. Ya mu. Ọ ghi ma ẹ bẹbẹ. Father, ọgọ di mo lẹ, mo bọ, mo bẹ, mo ya wo, mo bọ, mo wa bẹ gu la o. Iya. Emi kere wa ye gha. La wo wo, la. Ẹ, wo, wo, wo. Kemu. Ẹ o, lare, ọ wọ eke ma wo wa na. Eke do kan. Mo, mo, mo gbẹ. Wa mama. Ọ wọ eke ma wo wa na. Ugbẹ a ghi ye vbe uwu la wa na do gbọ ti ma. Ẹ? Okay, uwu. Mo, mo, eru, mo ki uwu ade. Oh. Hey. Ọ ti ma sẹtin temi ne ọ miẹn rhie imi na. A do rhie rẹ, wa ma ghe mwẹ ghi ghogho lọbọ ẹre o. Gate man! Gate man! Ẹ o, gate man rre owa. Hey! Ọ wa yin gate wa ye otọ. Ọna gate man nọ tun mwẹ wẹ irẹn block. Eh? What kind of rubbish is this? Afianma ẹro, ọ rre do vba mwẹ. Eke ne ọ jọ nọ na ke gate ye otọ, ọ rre ọ tama mwẹ. Can you imagine? Ẹ gate man nọ. Gate man ma wa help lọ. Ọ ma sẹ ye gate, imẹ wa la wẹ ma, a wa yin gate wa ye otọ. What? A gate man yin gate ye otọ. Very bad of him. Ẹ vbe rre duty, ọni ma danmwẹ vbọ, ọ na wa ke gate wa ye otọ. Do ma miẹn wa khin ba na, I wa la uwa vberriọ, a miẹn. Exactly. Ẹ vbe ne uwẹ la compound na nọ, ọ ma stop you. Vbe gate man hẹ ka wẹ la vbe. You know. What's your name? What's your gate man? They never like egbe nonsense na. Ọ ma winna ghẹ. Meanwhile, Sandra, wẹ kede ovbi ẹnẹ wẹ na mu as early as this morning, wa kede. Ide ni ka mu ẹkpo ye otọ mẹ, ya do khuẹn ni. Sandra, ovbi ẹna nọ, wa kede oke, wa ke sẹ ẹkpo de na, Sandra. Oh my God. Vbe gate man wẹ miẹn na. Ọ wa yin gate otọ vbe ọnii. Eke ne ọ rre yọ, ọ rre do tama. Sister, where are you? Who are that one now? That one. Oh. Eko wa le. I ne de le. I ne ka ze get the thing, oga ke a. Na wo wo fo ko. U mu wa le do mi ati do mi. Do mi. Wẹ mi vbene u ya wẹ, wa fa ẹre. Ya wẹlẹ. Mẹ ka bi tie ọghe ọga, ya wẹlẹ. Gege na, wa wo funu ti lo wa. Ya fry. Wẹko, wẹko. Ya fry. Ọmọ wa wẹ no tie mwẹ. Wẹko. Wẹko, ne te ghi vbo na? You see, you really tell me where we are here. Eh? I don't like this delay. Patience. Egwesa, Emusa. Mu evba ye rẹ. Sister Sandra, wẹ ne Indomie niyẹn, ọ rre. All right. It's so hot. And you also that bread now come. Only that's a contract no after mami no give me say no pa no we are mu any how far. Yeah, I'm still on it. I'm still on it. Who open this gate? I don't think better. Ọtí ma sẹ́tì tèmi nọ mi ẹ̀rí mi na. Abeg you. Oyi, oyi la wa. See trouble. I no come. I care. I pray o, hey. Make e no happen o. Ma, uwẹ a jọ wẹ wan ke gate ye otọ yi. Madam, I ma te khian egbe. Ma khian egbe. I ma te khian egbe ko wa, ne ma vbe, ne vbe, ne vbe, ne vbe. Abu to ka ke gate ke a wẹ ye oko wa, dede wẹ sunu na yi. But just a little mistake, man. Little one, man. Ma say that kind seconds. Ma na te sẹ. Ma te ma se ko ne wa vbe di mi a riẹn wa vbe a khian. Your excuse is not justified. Wọ́n máa kí ó dùn hia wẹ anything ni. Ọ̀hún ẹ̀rọ tó hàn ní owó kí ó pè gate nẹ. So that you might have that over anyhow. Next time. Oh, sorry. Next time. If I don't come, sorry. If I mama, tell me if I don't come. We don't get it. Sorry. Sorry. Yeah, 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 madam, madam. Ọsùn mi, ọ̀nì, ọ̀nì, ọ̀nì. Epa, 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 ọmọ asma. Ẹ o. Ẹ bọ, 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 epa. Wọ́n gbàgbé náà. Ẹ jẹ́ kó mi. Bẹ́ẹ̀ ni wọ́n náà wí kú ẹ̀kú náà. Epa, epa. Gbàgbé. Ẹ, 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 Ọ̀nì gbàgbé. Epa ni wọ́n, epa ni wọ́n, epa, ẹ, wọ́n mú tẹ. Don't stop greeting náà. Balẹ̀ gbàgbé pa. Ọ̀nì gbàgbé náà. Ẹ bá. Bosun. Yeah, ide. Get me Bosun. Ha? Wẹ. Wẹ. Ẹ fo. Ọmọ bọ tọ yìí, jọkun wa. Wẹ. Walaro! Hey! Walaro! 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 Oli! Walaro! Oli! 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 Walaro! Walaro! Oli! Hospital! Hospital! Ọga wa kpa mẹ. Wẹ na ku bad news nẹ. Ọga wa kpa mẹ. Baba, egbe wọ mẹ. But ẹ na wẹ ke gbe ti ni ba. Baba, ẹ na mẹ ke lele vbe owa na. Bọna mẹ wẹ rhie yọ evbare. Baba, I ma rhie emwi rhọkpa yo. Wẹ vbe rhie evbare mẹ vbe owa na. Te rhie evbare. Te ọ ma ne rhie evbare vbe owa na. Ẹ mu ọkpa lele vbe owa na. Etigbe. Wẹ bọ rhie yọ eti. Baba, I ma rhie emwi rhọkpa yo. Wẹ sure? Ẹ na mẹ ke vbe lele vbe owa na. Ẹ na wẹ ke vbe rhie evbare mẹ. Ẹ ma ta te ni o. Ukpo na khian gba vbe 7 years. Mẹ? Ne I ke lele vbe owa na. Vbene mẹ wẹ wẹ nẹ do khian ọvbehe. Ma rẹn, I ma rẹn. Ne I ke lele vbe owa na, mẹ vbe rhunmwuda wẹ ko fi ọmwa ra, erriọ ọmwa pọji. Ọ ma sunu vberriọ dẹ, u do vberriọ ọmwa wa de ye otọ. Te wa tama mwẹ, wa rhie nuẹn. Baba, I ma rhie emwi rhọkpa yo evbare. I ma rhie emwi rhọkpa yo. Baba, I sẹtin wegbe vberriọ nian, I sẹtin wegbe vberriọ. I believe you, I believe you. Baba, I sẹtin. I trust you. Ọ ma ru mwẹ emwi dan dee. U ma gbe. Iran rhie mwẹ zẹ vbe ọtian. Ekhue ya, ẹ i ya gie iran vbe owa na. Wait, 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 wait. Eh? I don't understand you. Mo na hu wahala nia. Baba, ọghọ mwẹ fo. Wa sẹ. Ọghọ mwẹ fo. Ine erha vbe iye nọ, ọ vbe gbinna mẹ. Nọ, ọ vbe, ah. Ọmọ ghi wa drag eti, ọ wa kpa vberriọ. Can you imagine? Vbene ọ ya gbe eti, erriọ ya gbe. Vbọ ya wọn ẹ? Ya, a vbe gbe eti mu nẹ, ọ wọn ẹ. Ẹko gha fian ya, ọ gha tọn, vbọ ya wọn ẹ? Baba, I ma rẹn. I gbe eti na mu nẹ, do vberriọ de ye otọ. Muẹn, muẹn, muẹn. De te kọ mẹ mu hospital, a vbe aro wẹ, a te vbe bele, vbe treat. Ọmọ ne wa tie na, a ghe ọmọ na ru. Ọmọ ne wa si ma ya fe ebe wan. Ẹ fi ọga. Bana vbe ka ye, bana vbe do a ye na. Iran gbe mwẹ, iran ma vbe tuan mwẹ, iran ma tuan mwẹ, iran ma vbe tuan mwẹ. Wẹ gha lẹ fua, ne u do a rrie ghan. Baba mwẹ lẹ rhie mwẹ yọ vbene I rrie a. Baba mwẹ yọ vbene I rrie. 7 years ọ ye, I kere owa na, vbe I rrie, I vbe ra mwẹ ye. I te trust you, eh. Ni ba mẹ na, vbe mẹ na, worry ba mẹ na. But ni bi ẹgbẹ ọga ne rre ni ma, wa miẹn wẹ, ọ rhie egbe ti, egbe nọ wa wẹ. The sun set ablaze. Ni sunu. The sun set ablaze. Ọ ti ma sẹtin temi ne ọ miẹn rhie imina. A do rhie rẹ, wa ma ghe mwẹ ghi ghogho ne ọ bọ ẹre o. Ena mẹ mu o. Ẹ ghi kpe vberriọ ni. Vberriọ ni. Areva, you get there with that. Wait now, you want to go the gate? Ide. Open door. Yes. Igbe odẹrẹ, ha? Ghe wẹ, vbene uwa ya su ima, gbe ima, gbe ọtẹn ima, wa ya fe, uwa gha rẹn vbe egbe. Yan o. Ọtẹn ima ne ma ya odi. Ọvbokhan. Wọ hẹ ro fẹ gbẹ nọ. Ya, ya, nene owa na khin. Ọvbokhan vbo? Ẹ do mama kẹna lala wa. Wala. Ẹ do mama. Do ya mama ẹ. Wa su wa gu ima, ya kpọ ọtẹn ima wa. Wa ya, wa ya, uwa wẹ vbe egbe. Ya wa do mama ẹ. Una come. Ya vbe wa ni. Uwa ya ka wẹ vbe egbe. Ẹ wo, wa, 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 wa. Ya mama ẹ. Wa ye wọ yi. Vbe wẹ wo, wa, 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 iya. Wa, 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 wa. Uwa bọ. Ya mu. Ẹ, gbọ́ kí màá. Tọ ghi ma ẹ bẹ bẹ. Padà, ọgọ tí mo lẹ, ìwọ bọ̀ wọ, bẹ́ẹ̀ wọ́n yà wọ, ìwọ bọ̀ wọ, wà bẹ́ẹ̀ gò la o. Iya. Èmi kéré wà á yé gà. La wo wo, la. Ẹ, ẹ, wọ, wọ, wọ. Kemu. Ẹ o, lare, ọ wọ ege ma wo wa na. Ege do kan. Mo, mo, mo gbẹ. Wa ma. Ọ wọ ege ma wo wa na. Ẹhẹ. Ugbẹn a ghi ye vbe uwu la wa na do gbe ọtẹn ima. Ẹ? Okay, uwu. Ẹ, mo, eru mo ki uwu a de. Ẹ, u ko nene, a ma wu ma bọ. Uwu, uwu, uwu a ye. Ai, uwu, uwu a ye. Ẹ, uwẹ ne mẹ. Wẹ Wẹ vbo, gateman, ẹgbẹ khian guan. Ẹgbẹ khian guan. Family man. Ya wẹ ma yin họn, wẹ nuan khian. Ẹ wa tie mwẹ a yi. Ẹgbẹ khian guan. Ọtẹn ima wu na. A khian. Avbe nuan khian ne ọ kpa wẹ na yi. Ọ na ya kue gie. Ovbi iyuẹ nọ a? Ẹ o. A ovbi erha nọ. Ẹ o ma. Gateman kẹkan vbe gue bọ, vbe ka wẹ. Vbọ sunu? Ọba mwẹ na wẹ irẹn rhie iwinna, ọ na wẹ ẹkẹ ya rhie evbare. Na ọ ma na wẹ ne a sẹ ẹko ma nẹ. Ọ kpo eti nẹ, ọ kpo eti nẹ, na wẹ ne ọ do mu ẹmwẹ ye dining room. Ọ na wẹ ọ wẹ na wa mu giẹn vbe sitting room vbe tian. Ọ fo. Mamian, eti kẹkan, ẹ wu gbe nẹ, a mẹ rẹ ne ọ tọ mu nẹ wọn. Uwẹ ghi ka wẹ eti ẹre nọ. U ma dẹghe ọtẹn mwẹ? I ma gbe eti. A gbe. Ẹ, a sẹ bọ, I ma gbe eti. Ọ vbe gbe. Vbene ọ wa ya wọn eti, ọ wa ya han ye unu. A si di, ọ na wa ya khian biẹ ya. Vbene mẹ na ta ladian unu wẹ na nia wẹ, ọ ghi wa to nene amẹ ye ẹko nẹ, uwu na wa rre. Ẹre ya kpa. Ẹre wa ya kpa. A si di udu nẹ, ẹ biẹ ghẹghẹghẹ. Na ya ta. Na ta na. A ma vbe sẹ uhe ni gualọ ẹwẹn wan. Ha! Ọtẹn mwẹ, wa khọ, khọ, khọ. Saide. Avbe ọmọ. Ẹmwata ne ọ rre ototọ ẹmwẹ na, ma ye miẹn. A dẹ sẹ evba. Ọ wẹ eti nọ. Vbe uni ọghe ima, eti sẹtin wa gbọ wan. Ọ wa wọn eti, ọ wa wu. Te ẹmwata ne ọ rrọọ ma ima, ma mieke na rhie obọ nuẹn. A kpe eti nuẹn. Wa la o. Avbe owa mwẹ, ẹ i mẹ okpo eti. Ẹ ma sẹ ẹbọ ghi ma okpo eti. Ẹ i na wẹ ne ọ mu gie, ọ na mu gie vbe ke ima na. Ọ fo, a wa mu eti nẹ ne I miẹn sẹ o. Nene ask girl. Ẹ i miẹn sẹ o. Abẹ ko mi to tẹ mwẹ na nẹ. Ẹ tie ẹre. Tie ẹre. Ẹ o, eva kue ni wa viẹ na. Wa tẹ sẹ aye. Ọ na hu eva kue ni wẹ viẹ na. Owa lẹlẹlẹ. Ha? Obi la nẹ, wa viẹ eva kue. Owa nọ fua. Ghe, ekun case na khin. Irẹn vbe ọguọmwadia ọ gba kuen. It's a good case. Ẹ, ya ba, ọ guan, ọ guan ẹmẹ. Etu wa ni ẹ na. Bọ wa tẹ sẹ. Ma i mi ko. Lare, lare, lare. Owa nọ fua. Sikẹjẹ, sikẹjẹ. Ọna ẹyọ nọ wa nọ gbe ẹre na. Lare, wẹ vbe gbe ọtẹn ima o. Wẹ vbe tu acid nẹ wọn. Ayi nọ, ayi nọ, ayi nọ. Ọsẹ, ọma ẹsẹ, ọma ẹsẹ. Ìwọ, ìwọ, ìwọ. Ayi ma do mudia ye ma, ni ma dẹghe wẹ. Ma rẹn emwi ne ọ sunu. Vbe ọ ya sunu rẹ, obọ wa wa lọ ẹko ni. Iyẹn okpia mu acid nẹ wọn. Baba, imẹ. Vbe ọ sunu? Baba, ovbi ni, ọga mwẹ na wẹ ne I gbe eti ne irẹn. Ghẹ khian rhie iwinna. Ẹvbo na ko ni, I na mu amẹ ye rre, I mu amẹ ye rre, I na tu amẹ, I na tu ẹre ye ukpo, I tu ẹre ye ukpo, I na zẹ, chocolate ne drink yọ, ọga mwẹ na gie sugar, I na mu gie, I mu nẹ. Una mo sọ kí ọlẹ na wọn ọta ẹja mu. Wẹ na tu ẹ wuru na yi. Vbene eti ne uwẹ mu nẹ mu ọnii, wẹ ukpo ni dẹ cockroach ọ, ẹ, Iya, ọtẹn a ta na yi. Cockroach ni my kitchen. Igbo for me get to work all the time. Anything like that, man. Iya wa dẹ bu rẹ do sa yọ re, emwi na ya kpe mu ẹnọ. Ẹ o, ijọ tẹmwẹ, wọ́n ná kò ta ló wẹ̀ nọ. Ẹ gbọ́ ma. Baba ide. Yeah. La gbogbo vbe iye mẹ, uwa ma, la gun mwẹ nọ vbe iyuẹ. Yeah. De ovbi igbo ma khin, ne ọ rhie ovbi, ne ọ rhie avbe ovbi iye ẹmwẹ ye owa. Vbene I ya gualọ nian, mẹ ma vbene I ya gualọ ẹre. Ọ gha vbe rhie, ọ gha vbe gua. Bẹẹ. Ọ gha vbe gua. Ide tẹmwẹ ide. La vbe, Eketra, wọ le evbare ni, wọ ku eti ne ọ gbe na. Okay. Eti ne uwẹ vbe mu ne ọ tẹmwẹ mu ọnii. wẹ ne iran mu rre, iran mu rre. Do sa nẹ, yẹn mu ọghọ, do sa nẹ. Wọ ibọ na, na wa yọ na la ibọ. Do sọ na, do sa rọ na bọ. Eti ma vbe uwa na ma expire. Ma vbe ni e de expire product uwa na ye ni. Uwa ni ya gbọ te vbe. Eti ma expire. Ẹ gua le sugar. Ẹ uwa ni ya gbe. Ẹ o, ọ wẹ na, yẹn na wa dọlọ, yẹn na wa dọlọ. Vbene ọmwa na wu ukpo, ọ ke mortuary na kọn na ni. Wẹ ro wa dọlọ. U ma nọ nọ, ne uwẹ gha, ne uwẹ, bete wa sọ, u wa ku na mẹ gha ku wẹ yi. Ẹ tọ tẹ mẹ sẹ, a wo. Ẹ o, tẹ mẹ, ẹ o, mudia tẹ mẹ, ta ye mẹ dẹ rọ. Ugbẹnvbe a na miẹn ototọ ẹre yan, ma gha sẹ ọtẹn ima rae ne ọ gha rre owa mwa na nẹ. A ke miẹn ototọ emwi ne ọ sunu da ọtẹn ima. Ọtẹn mwẹ, emwa ta ghi vbe nian na, ọ ma la ẹre. A i khian sẹtin ye emwi owa gualọ emwi ne ọ gbe ọtẹn ima nian. A vbe tie ẹghẹ ne police nian vbe ya. A i ke vbe ghe police vbe final say wẹ emwi ne ọ ya sunu ẹghẹ ne ọ sunu ẹre. Sister, ka rre emwa nẹ. Wa ma do da, a ya ka mu wa. Emwi wa do do vbe gie ma ẹre. Ọmọ, ọmọ te wa ta. Sokpan u gha rhọvbiẹ, wa ya kẹ wẹ sẹ. A wa kẹ. Wa ya kẹ wẹ sẹ. Ebo wa na wẹ ye. Ẹ ya kẹ na, ebe ẹ yọ sẹ. Nọ rẹ. Avbe ọmọ ebo wa na wo. Ẹ gẹ ta. Ebo wo. Wẹ ghẹ miẹn ọnii baba na. Ọna. Ọ sẹ na ghe na nẹ baba na yi. Ẹ ma ya wẹ hu. Ah. Ya mu do a ma vbe wọ tẹ na. Ọ rhie ne yo, ọ rhie hia fẹfẹfẹ. Ọ viọ ya o, yo wẹ draw na. Ẹ nene ya guan. Isa wo wọ tẹ mẹ. Ena, enu wa miẹn na. Ma miẹn ka, ma miẹn ka rọ fian. Ọ ma. Ibi ẹga na ni kpia, ibi ẹga na. Ẹhẹn. Ee. Kpia enu rhie isan ẹre. Ẹ wẹ tie o. Ẹ wẹ. Ẹhẹn. Ẹ wẹ na, ọ ghi yẹn ghi yẹn. Ẹ wẹ ti. Ede gbe akẹ. Ọ wa, ọ wa. Ẹ wẹ ti. Ọ wa ya kọ. Ẹ wẹ ti, ẹ wẹ ti. Lele iran. Ọ tẹ mẹ. Ẹ wẹ ti, ẹ wẹ ti. Ẹ o, ne ọ wa ghe, ọnọna mẹ wa tie uwẹ ba na, ne ọ wa ghe kua na. A i dọlọ na yi. Ye, ma tie ọ, ma dọlọ, ọdafẹn na wẹ iran tie. Ọmwa ne ọ do gha wẹ, rhunmwuda mẹ mwẹ ne ọ be the person, a wa mwẹ ne ọ be the person. Ọ na wẹ iran tie ẹre, before I ke do miẹn accident na do sunu. So, mẹ miẹn aro ẹre, rhunmwuda imẹ ne ọ ba ghe ọmwa ne ọ dọlọ ẹre. Ọ ma kọ ya tie ẹre. Ẹ o. Osanobua mwẹ. Erriọ a wa sẹ ọna na, ne ọ wa ukọ na zizizizizi. Amẹ ma rrọọ, ogholẹ. Wa ghe vbene compound ghe ne I wa die, ghe ne otọ I wa die. Ọnọna ta na nian, de te ovbi ẹre rre agbọn. De te ovbi iye mwẹ rre agbọn. Erriọ ya sunu na, ya sunu nian. Wa ghe ya. Ah, wa ghe khian ọna na na. Mẹ vbe miẹn avbe khian, rhunmwuda mẹ mwẹ ne ọ be ọmwa ne ọ do gha dọlọ ẹre. Uwu, uwu, ọmwa emwi ne ọ dọ mwa gbe, uwu, uwu, ọmwa emwi ne ọ dọ mwa gbe. Ha! Mama ye ghẹ, ya lovbiẹ vbe owa. A ma dẹ họn ye, ọ fia kpi. Ha! Ẹ de ne na ya wa dia na nian. Ọ rhia na nian. Ne ọ vbe zẹ, ọ zẹ vbe gin, ọ vbe dọyọ, ọ zẹ, ọ vbe wan. Abẹgẹ. Osanobua mwẹ, otọ nọ hia hia fẹfẹfẹ na, ọ mu hia hia. Ke wa sẹ ne na hia re. Ha? Ghe hia. A si mẹ tẹ ẹre. Ọ di ma sẹtin te emwi ne ọ miẹn vbe imina. Ee. A do hiẹ rẹ, wa ma ghe mwẹ ghi ghogho ne ọ bọ ẹre o. Ena mẹ mu o. Because mẹ ma understand, Pascal ma khuọnmwi, ọ wa wo vberriọ. You have to invite the police. Very important. Yeah, I know, right? Because this thing is so strange. Eh? And by the way, ya tie ọtẹn mwẹ ne ọ diọn. I'll tell him about the case. You know he's a police officer. Yeah, I'm aware. So let him handle this case. Because it's not funny, eh? Ọ ma khuọnmwi, nothing. Ọ ma khuọnmwi. He was sound. It's okay. Dẹti ẹmwẹ ne ọ ka wẹ ye vbe ke a rrie iwinna ni. It's okay. I would have allowed him. You never knew. I never knew we were drinking ordinarily. You don't have to blame yourself. We snatched my lovely husband from me. It's okay. You don't have to blame yourself, please. Just look at me now. Wa ghe mwẹ nian. Calm down. What will become of me now? Pascal ma wa gba mi ọwa ẹdẹgbe. Pascal is lying lifeless at the mortuary right now, ma wẹ go. Just say, this is bad. Now, as you have promised, I will. Wẹ ka mọ tuẹ, no, wẹ gualọ tẹ no, wẹ Pascal, because I can't let this matter slide like this. I can't. Ọ ti ma sẹtin temi ne ọ miẹn rhie na. A do rhie rẹ, wa ma ghe mwẹ ghi ghogho lọbọ ẹre o. Ena mẹ mu o. Ọ ti ma sẹtin temi ne ọ miẹn rhie na. Ena mẹ kere tia. Rhunmwuda ẹre ti ne ka gbe, ẹ i gbe. Even before that very day, ne u ta vbọ, orhu na wẹ irẹn khian wọn ẹtin. Emwa na vbe gbe ẹtin, na vbe mu gie, ọ na wọn. Imẹ ne ọ hia izẹ ye okhuae. Vbe ọ wa sunu na, okhuo eti, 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 eti. Mẹ kene ya la mẹ rre. Mẹ. Hey! Ena ke lele ẹvbo owa na, wẹ ka vbe rrie owa na dẹdẹ nẹ dẹ. Egbe ni wọ mẹ. Mẹ vbe lele ẹre fian nuẹn. Ena ke lele ẹre. Levba sẹ evba ne u vbe do miẹn mẹ vbe ẹdẹrriọ. Eh? Wa khin wa tọ nẹ na. Wa de na. Because a da hin eva nẹ, mẹ ne iran la vbọ. A da hin eva. Ọse wẹ ma khuọnmwi, ma vbe ọgba vbiẹ ne ẹdẹgbe. Etiọmọ, Etiọmọ vbe owa mwẹ. Just like that. Etiọmọ vbe Pascal. Mẹ kere rhie nẹ, mẹ kere kede. Mẹ kere rhie, mẹ kere kede. Kevin. Mẹ kere rhie, mẹ kere kede. Iran gbe Pascal. Iran ya rhie emwi ne ọ ma khọn ẹn. Mẹ kere ugbera na mwẹ. Iran gbe Pascal, iran gbe ovbi ovbi ye mwẹ. Emwi iran gbe ba nẹ ma ẹn. Ghe ne ọ wa lele ọkpọ nene ẹtin. Do miẹn iran eva nọ nian, I ma rẹn. I ma emwi ne ọ gbe mwẹ ovbi ovbi ye mwẹ, I ma emwi ne ọ ya ẹdẹ ni. I ma emwi ne ọ gbe ovbi ovbi ye mwẹ o. Iran gbe mwẹ Pascal, Pascal wu. Ah! A ye okhuo, ọ miẹn na ye okhuo. Emwi ne ọ fian na rẹn ne I ma rẹn. Iran gbe mwẹ rẹn. Lare, orhue, lare ne ọ gha la wa. Lare. Ẹ i viẹ, ke ima na viẹ a fi akhuẹ, ẹ ghi hiọrre dọ, hiọrre ọ hiọrre nẹ, iran gbe mwẹ Pascal. Ọ ma ra ya, ọ ma du iran yi, emwi iran gbe ba nian, I ma rẹn. Ya rhie emwi ne ọ ma khọn ẹn. Nise, Nise, it's okay. Pascal, you tama mwẹ yeye. Pascal, you tama mwẹ, oh, you tama mwẹ, Pascal. Ọsẹ, Pascal, you tama mwẹ, oh, you tama mwẹ, oh, Pascal. Ẹ worry. E police, a khama police. Pascal, tama mwẹ, ni police no investigate vbene ọ ya wu ẹ. Ma wa ni. Pascal, where are you? Oh, where are you, Pascal? Where are you? Pascal, mẹ mo. Pascal, mẹ mo. Tama mwẹ vberriọ. Pascal, ma tama mwẹ vberriọ. Pascal, where are you? Pascal, where are you? Where are you, Pascal? Pascal, mẹ mo. Pascal, mẹ mo. Come, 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 come. Ọ do kọ wa, wa na nọ muẹn. La wo madam. Madam eva. Deba wẹ, I do rinmwian uwa ghe wa lahọ, wa ghẹ rhie evbare ne orhue. Wa ghẹ ghi le evbare ne uwa rhie ne orhue. I ra to. Wa ghẹ, I gualọ. Emwi ne ọ sunu da vbe ovbi iye mwẹ, igho ne ọ sunu da rue. I ma o. A ma mwẹ ọghe ne uwa gualọ vbọ. Ha? Vbe orhue hin ya rhie evbare? Ọta ne uwa na mwẹ ọre na, ọ wa ma vberriọ. Mẹ miẹn ọmwa ne ọ khian le evbare nẹ. Ọ gha le, ọ fian ne ọ rhie ẹghẹ orhue. Imẹ gu uwa hia guan na, ne uwa ghẹ ghi rhie evbare nẹ. Sẹ egbe uwẹ ne ovbi mwẹ, wa ghẹ ghi le ne uwa fian nẹ. Wa lahọ, wa gbe mwẹ ẹre vbene uwa vbe gberra ẹe. Wa gbe mwẹ ẹre vbene uwa gberra ẹe, ẹ i do rinmwian uwa ẹre. Akhuẹ, ya ya rhie nene ọvbokhan rre, ne ọ do gha le evbare uwa na. Ọvbokhan na wa le evbare, ẹ o, I ghi gualọ, wa gbe mwẹ ọmọ, u da zẹ nọ bo, ẹ i ya rinmwian uwa eha. Ẹhẹn, uwẹ Solakpa. Yeah, eni wa Solakpa. Ghẹ investigation ima, ọ khian sẹ egbe rhunmwuda wẹ you are the prime suspect in emwa na. Now hear from us. Kabọ da. Kabọ da ẹse, ọkhan na, uwa miẹn ọna, ororo ya wo, ọ wa kofo obọ, obọ evbare. Wẹ vbe sẹ. Erriọ wa fefe na. Wẹ fefe. This way. We are move, keep moving. Okhuo ne ọ tie ima wa rhie. Na to wa mọ ni wa rhie. Oh, ah, ah. Ọni ọ ma mu ekueti ne ọ gbe ẹre na. Eya, te okhuo ne ọ rre owa ne ọ tẹn mwẹ rhie. Ọ ma kueti ne ọ gbe ẹre. Ọ tẹn mwẹ ne ọ rrọọ ni. Yẹn ọ wẹ ne a kueti ne ọ tẹn mwẹ. Erriọ nọ. Ẹ yọ gie. A ghi mu lele. A i miẹn wẹ ọtẹn mwẹ bọ owa, obọ sẹ ọre, ọ na rhie house girl. House girl sẹtin winna iwinna ma da winna. Obọ mwẹ. A ghi mu lele. A i sẹtin rhie lele, rhunmwuda iran kueti ne ọ gbe ọtẹn mwẹ. Ghe, enu wẹ ye na, ọ gha gba wẹ egbe. Ọ gha gba wẹ egbe rhunmwuda wẹ, enu olu na, uwẹ olu mu ẹgbẹ na kpotọ, ne u kha gu mẹ gua wọn. Okhuo ne ma rhie ogha, ne a ya mu khui ogha. Wẹ danmwehọ, gu mwẹ nọ mwẹ ọta. De ọkhan mẹ ọka ẹgbẹ wẹ te iran do rhie, ne ọ wu, iran do miẹn iran. Sister, I ma kha. De yọ ta vbe igue, ọ ke a dẹ. I ma kha vberriọ, sister. I ma kha vberriọ. There's never a time ya ka wẹ gha do rhie ọvbokhan otọ mwẹ. Ọmọ. Ẹ, de ne uwẹ ye. But a i zẹ egbe ne police winna iwinna rẹ. Ẹ na wa. Isa wo gha ya fẹ, u gha viọ ẹmẹ nọ. Ke bi moto ke viọ ẹmẹ. Anyagwa. Iya, iya. This one. Ọkpa, ọkpa ti ma. This one only. Ọkpa. Isan wa na. U to ghe egbe. U viọ ẹre egbe. U to ghe egbe. U viọ ẹre egbe. Mẹ. Wa viọ ẹre. Mẹ. Imẹ na tobọ fẹ wo ghe na gbe yọ. What the name? Wẹ ye school. Mẹ, wọ tọ na. Wẹ. Ija, wa mu ni ẹtiẹ hẹ. Ẹghẹ na mu ye school, wa bẹ na kpọlọ. Sẹ ni a re, ọ gha ebo gua kha, I gha miẹn ebe ni, a na miẹn gha dro ọgua yọ, I gha rẹn wẹ ebo gua re ni. Erriọ nọ. Ọ gha miẹn ebi moto, I gha miẹn a dro moto yọ, I gha rẹn wẹ ebi moto re nọ. Wa gua kẹ bọ. Wẹ ma vbe mu rere, wẹ ma vbe mu obọ vbe rẹn, mẹ vbe rẹn. Ẹ wa tọ. Ah. Egbe na mu wa, owọ tie uwa ne kherhe, ẹ wa khian na do sin uku. Ibiẹka ghi ye ebe ya vbe school draw moto yọ wẹ ebo wa ne khin. Ẹ tọ ni, ẹ tọ ni. Do uwa wẹ nẹ, u tama mwẹ. I ma rẹn ni o. Ẹhẹn. I ma rẹn ni o. Do iran wẹ nẹ, ye tama mwẹ iran wẹ. Ọ ma na rẹn, mẹ ma rẹn ra. Mama, a tota bọ ne. Osuka, osuka, ẹ. U rhie do, wẹ rẹ gudu aro. Ẹ, mama. Ẹ, mama. Ọ gbunu egbe unu ba na. Vbe I rhie ẹre nẹ, ọvbokhan ne ọ khian le evbare ne ima vbe owa na. I wa trust ẹre gua, ovbi ọse mwẹ, ima vbe wa sikẹ egbe, ẹre nọ, ọ khian gha le evbare ke ẹre na kpa. Ẹre na wẹ ne I ka tama wẹ nẹ. I kere a rrie uko ni, I ya ma ekere emwi ya, ekere emwi ya fẹfẹ ye. Wa gba ẹre kakabọ. Ẹ o, I ma gba ẹre. U trust ẹre? Wẹ, I ma trust ẹre na rhie ria. Ovbi ọse mwẹ khuankhuankhuan, erha ima ye, ẹre nọ. I gba ẹre, I wa gba ẹre sayọ. Ọ do gha le evbare ne ima. Ifuẹko ne ọ i rre custody police na, wẹ irẹn ọ do zẹ na ne ọdafẹn mwẹ ya wẹ. Over 7 years ọ le evbare ne ima vbe owa na. A ma wẹ ọmwa ne u ru evbare rre, wa wẹ ma i sẹ ye owa ọkpa dia, wẹ ovbi ọse ruẹ nọ, uwẹ te uwa gba ẹre khuankhuankhuan. Are you sure wẹ ọnọna vbe dey trustworthy? Iwinna vbe ọ mu Ifuẹko, ẹ ọ muẹn. Dọ vbe sẹgẹdẹ iwinna vbe mu idadọghẹ, iwinna vbe mu iran, iran vbe mu iran khiọ ẹre. Erriọ nọ, I trust ẹre, ẹ i gbe nọ mwẹ ọta. Wa wẹ, mu ẹkpo. Erriọ emwi ya nian. Mu ẹkpo imẹ. Dade, dade ya ma ekene evbare rre. Owa mwẹ wa khin dumping site. Because of wẹ owa mwẹ ghi rre agbọn, owa mwẹ wa khin dumping site that anybody can just bring in anything, ọ do dump ẹre ye owa na. Huh? A poison I talk about na na wẹ ọdafẹn mwẹ wẹ te ọ wu. A ma wẹ na na na, ivbi poison ne giẹgiẹ na do a viọ la owa na nian. Ọ rinmwian, ọ mu mwẹ. Ne iran mu ọmọ rhia ye mwẹ obọ. Ọna nọ re ne poison ne giẹgiẹ na nian, ọ ne ọ bọ mwẹ ye uwu evbare ne iran re na nian. Ẹ, ọ ghi mẹ kha because I know that mẹ hẹn te rhie evbare ne ọ na le. I don't know what this woman want from me o. I don't know what she want from me. Orhue. Orhue. Ẹgbẹ ba uwẹ yin ọa. Wọ lọghọ. Ẹ unu ne ọ ma mwẹ a ya guọmwa gua. Kpẹgbẹ ba ni. Mẹ ma kọ wẹ vbe egbe. Kpẹgbẹ ba. Kpẹgbẹ. Kẹ wo. Kọye. Iwẹ ne u kpaegbe ne u la owa. Ẹghẹ Pascal nọ wẹ iran 7 years, imẹ ọkpa ẹre a ma, a wa wa mẹ do yin nẹ. Nẹ ghi sikẹ. It's all right. Wa vbe khian rẹn ladian. Nọkhua Emilatu, avan na ba police rre do arrest ikoko vbe ima. Perfect. Good job. Ọ wa kẹkẹ ne iran wa arrest ẹre. Rhunmwuda your own serve nene te. Yeah. Ọni te ọ vbe ose mwẹ. Ọ ta te vbe nọ sokpan ọkpa nọ, Ifuẹko. Over 7 years, Ifuẹko ke winna ne ima, ke le evbare ne ima. Ẹ na ke kpoti ne ọdafẹn mwẹ. So I find it difficult to believe wẹ Ifuẹko a mwẹ te poison ọdafẹn mwẹ. Ah, babe, mẹ ma understand wẹ. Ifuẹko, family member wẹ nọ. You don't know her from Adam. Anything can happen. Iran ti pay every buy no do murder for wẹ. You never can tell. But for what reason? Do I know? That's why you have to leave the police to do their job. Yes, you see, me and the police nẹ. Yes, now. After all, iran wẹ, a rẹn wẹ nọ sign first. Eban wẹ guan. But I still have my doubts. So, wẹ trust igbe. You don't trust everybody. Anyway, see me, Osanobua. By the way, where's my baby? She's fine. Oh, well done. Okay. Cool. You. That's so silly. Now do a mama was it? What are friends for? I have other friends. Don't get married. Of course. Ọse mwẹ, vbe edian vbe ye? Amada. Hausa, o ma ghẹ. My friend, you just have to calm down. Izegbe khian mwẹ, rhunmwuda Osanobua ọkpa rẹn emwi ne ọ sunu da Pascal. You know, you just have to calm down, okay? Right. Ẹ i mwẹ ma. Bas. Ẹ mwẹ ma. Ah, iye ro. Ẹ mwẹ ma. U vbe na ghe vbọ re? Ha? Ẹ o, imẹ zẹ ye unu ta. Uwẹ wẹ mẹ ye onisan ta. Kọ. Ya ye onisan ta, ivbabọ fiẹko lele mẹ gu wẹ gua. Ya ye onisan ta. Ẹ khian ma. Mẹ ma khama wẹ ne uwẹ rhie evbare ne orhue. Inu kpagbo ni khama wẹ. A unu na mẹ a ya guan. U wa gbe wa vbe nu, u wa gbe wa vbe nu gbo, ovbi ovbi je mẹ wa. Ha? Mẹ i sẹtin vbe rhie evbare ne ovbi mẹ a? Uwẹ ne mẹ ọta. U nẹ mẹ ọta, vbe ọ gbe ọdafẹn? Ha? Ẹhi ne ọ gbe ọdọ, vbe ọ gbe ọdafẹn? Vbe ọ gbe ẹre? Ye ọsẹ. Ovbi mẹ na miẹn vbọ. U wa gbe vbe ne ugbo, u wa gbe vbe ne ugbo vbe je mẹ a? La gbogbo. Ne ọ na sẹ nuẹn, a i ke na mẹ lala viẹ ebo na. Ha? A i ke na mẹ lala viẹ ebo na. Ẹ vbe gbe guan ẹmwẹ na, rhunmwuda I ma tie ruẹ yọ. Lare, gu mwẹ gbe uhi nuẹn. Rhunmwuda unu ne ọ ma mwẹ, ọ ya guan. Ghẹ vbe gbe rhie evbare nẹ, wa vbe gbe danmwẹ ọẹn, emwi ne u gualọ, wa miẹn vbe owa na. Wa vbe gbe danmwẹ ọẹn. Wa viẹ eva eve o, a viẹ eva ku evba ni. Wa viẹ na ni wẹ nọ sunu. Ṣé bọ gbọdọ fọn la dene dene yin ne wa do viẹ eve, eve ne ọ ma rẹn egbe. Bọ fiẹ kun lele. Idiot. Mother, obọ emwi ne pass through uwa ovbi mẹ. Obọ emwi ne pass through uwa ọba mẹ. Obọ oya ni ye owa owa mwẹ ma na. My friend, it's okay. Obọ emwi ne okhuo na maltreat mwẹ. Ya miẹn gha wa mwẹ ghi rrọọ, obọ emwi ne okhuo na maltreat mwẹ. Because I rhie evbare ne ovbi mwẹ, okhuo na wẹ imẹ hia gbe ovbi mẹ, wa imẹ gba ovbi mẹ. Ẹ o, mọ gele gbe Pascal. It's okay. Mọ gbe Pascal. Osanobua kpọ rẹn emwi ne ọ kpẹ. Ubẹ ne okhuo na ru mwẹ ne obẹ oya rhie emwa na na, ubẹ ghẹ. It's okay now. It's okay now. Erriọ Pascal gha imẹ wẹ ima vbe Ezekiel ye do sẹ mwẹ a. Erriọ Pascal gha ma mwẹ. It's okay, please. Please. Calm down. Emwi ya ma. Lao. Iye mwẹ ne u ta. Sẹ mẹ ọtẹn mwẹ ghẹ a deghẹ emwi rhọkpa eso ne u danmwẹ. Gu mwẹ khama, khama ọka ẹgbẹe vbe yerre emwa ima ekpa. Ee. Kọye. Ee. Ọ ma na wa ẹko. Wa wẹ ne uwa gẹgẹ ta hin ne a die owa ẹtin egbe guọ mwẹ ne ẹtẹn mwẹ. Ọ ma nia, a zẹkpẹ. Kọ baba. Iwe ne u ghẹ zẹ yọ ni wẹ họn. Orhue. Kọye, ma ye. Ọ ye. Ọ ye sẹ. Wẹ rhie evbare nẹ? Ẹ rhie evbare. Orhue. A rhie evbare nẹ? A gu ẹguan nuan. Mẹ ma tama uwẹ ne u ghẹ rhie evbare mwa rhọkpa. La owa. La. Yọ, yọ, vbene I gbe miẹn ọ. Oh. Hey. Ọ ti ma sẹtin temi ne ọ miẹn rhie imina. Eh. A do rhie rẹ, wa ma ghe mwẹ ghi ghogho lọbọ e o. Ena mẹ mu o. Ọ ti ma sẹtin temi ne ọ miẹn rhie imina. Oh. A do rhie rẹ, wa ma ghe mwẹ ghi ghogho lọbọ e o. Ena mẹ mu o. Osa kpa ni yẹn. Ẹ, mẹ tama wẹ vbe ọvbokhan ne u ghẹ rhie evbare nẹ. Mẹ tama uwẹ, ma tama wẹ. Wẹ ne u ghẹ rhie evbare ne ọvbokhan na. Ye, ẹ i te wa rhie evbare nẹ vberriọ, evbare ne iran, ẹgẹ ne u rhie rre ne ọ le evbare, evbare ne ọ mu gu mwẹ ọghe ne imẹ re, mẹ mwẹ appetite, I na si ne evbare ya ye. Emwa ọ ghi rre ọghe uwa mwẹ egbe, I na wẹ oke ne ọ mu nẹ ne ọ rriọ, ọ ma vbe ya wẹ emwi dan. Ọ ma ya wẹ emwi dan, sokpan kẹ na ra, evbare na mu nuẹn nẹ, ẹ vbe gbe mu nẹ. Ọ ta gbuẹ ne ọ na nọ mwẹ ọta. Ẹ vbe gbe mu evbare nẹ. I ka khama wẹ ne a mwẹ emwi ọvbehe ne u gualọ vbọ. Wẹ ye vbene ugbẹn gualọ vbọ a? Ha? La, la wo wa do gbe mu ovbi iye mwẹ na wa. Je, je. Ọyanyan. Imẹ vbe, irẹn ọkpa ghi ya okọ. Ne uwa ya mu mwẹ miẹn ọtẹn mwẹ. La, la, ro yọ. Hey! Ọ tie ma sẹtin te emwi ne ọ miẹn vbe imina. A do rhie rẹ, wa ma ghe mwẹ ghi ghogho ne ọ bọ ẹre o. Ena mẹ mu o. Ọ tie ma sẹtin te emwi ne ọ miẹn vbe imina. A do rhie rẹ, wa ma ghe mwẹ ghi ghogho ne ọ bọ ẹre o. Ena mẹ mu o. Ka wa u na gbe wa, tama mwẹ ya te help wẹ. Wọ́n ti wa, ẹ wọ́n ta lọ́rẹ̀ wa gua lọ. Wọ́n u na gbe wa. Ma kpa mẹ eva. Ma kpa mẹ eva, zẹ eva mẹ. Dayo, a gha gualọ anything ne ọ concern uwẹ, ọga wẹ, obọ wa lọ ẹkọ yi. Wẹ ọ gbe eti nẹ, and eti ni ọ wọn, okay. Hey, listen to me, wa tẹ ma tama mwẹ. I'm your friend. Ya ti wa di yobọ nuẹn. Whatever the case may be, I will help you. Tell me, a gu wẹ plan nẹ ne u poison ẹre? Sir, ẹmwẹ ke gbe eti. Ẹmwẹ ke lele ẹni ọmọ ni. Ẹ nọ ke gbe eti, wa na ẹmẹ jẹrẹ eti ni ọ wẹ ya gbe wa. Officer, ma kpa mẹ eva. Officer, ma kpa mẹ eva. Ẹ mọ gbọ ka mẹ nẹ. U ma unu tẹ ma tama. Eti ne wẹ ni gbe, gbe la wo wo la wo. It's okay. Get it down for me. Like I told you, I'm ready to help you. Ya di yobọ nuẹn. Nothing will happen to you. You are under my custody. Wa tẹ ma tama, wa tama rẹ wa gua. Tell me, I will help you. Officer, I ma kpa mẹ eva, I mọ gbọ ga mẹ eti gbe. I ma vbe miẹn ovbi ni ni yo eti gbe lọ. Between me and you, don't, between me and you, don't fully gbe na. Eh? Officer, la. Sarge! Sir. Officer, la. Officer, I ma vbe miẹn ni yo la wo, I ma kpa mẹ. You want it? Officer, la. Do vbe ohan vbe egbe wẹ evbare nọ a, evbare nọ a mu ni ẹghẹ ọmọ uwa gbe, uwa kie, ọ wa kie wa mu ewe u plug ẹre. Ọkpakpa na ọ tuọn uhunmwu nẹ. Ẹtọ. Ẹ o, a ma plug ẹre nian. Mẹ te wẹ ẹmwẹ ru wẹ. Ẹ o, ẹ o. Wa khian ru ẹ, a na plug ẹre. Oh. Ẹhẹn, ne a ya lẹ irẹn, ẹre na kẹ. Ẹ wa mọ ye ugbẹn vbe na. Ola. Mọ na mọ ye, mọ ye ugbẹn. Ẹ to ma lọ wa. Ẹ? Ola. Ẹ ya ma wẹ, ẹ ya ma wẹ. Yoruba wa rọ ya, wa khian lele ẹvbo asẹfẹ, ẹ ya ma wẹ, ẹ ya wẹ. Wa mu plug ẹre ni ma na. Ure. Iran vbe gbe wan tutu rre yọ. Vbene ọ ya sùn ihẹ, ẹ i ni ghe, kene ọ fian vbọ, ẹ i wa na khian. Oh. Ẹhẹn. Nene evbare ma ne rẹ, ọ kpẹgbe ba ko, Ogie na. Ogie, mi wo nọ kẹ, ọ rre fridge, fridge na. A vbe miẹn wẹ fridge. Nẹ rere ria. Okay. Bẹghe avbe mineral, avbe malt, I ya vuọn. Ya wu mọ mwẹ ne mama mu ladian nia, ẹ ọ gbe pot ni. Wa wa lẹ, wa bun gbe, u sa vbọ, u mu ye fridge. Iye, that means avbe malt ne wa ru wẹ na, wa lẹ wa vbe gbe ọkpa mọ. Deghẹ u tu do zuan wa. U te do zuan wa, wa ye owa. Do khian wẹ nọ, de ne ọ tọ wọ khọ wẹ, u mu ọmwa na. De ne ọ tọ, ne ọ koro vbe mwẹ wẹ iran wọn wo rue, u mu vbe fridge, u mu nẹ. Ẹhẹn, ne I wa ka ẹre vbe ọviọn nian. Ẹdẹ ọmwa rhọkpa la khuẹrhẹ na wa le evbare, wẹ a vbe le, wẹ kpama na rre, u mudia kene ne evbare. Ẹ i wa nọ. Ọ i wa nọ, la wo wo. Uwa ẹko ma ọ ye emwi ne u do wan na, ẹ ghi emwi ne ẹre muẹn. Wẹ vbe tama wẹ, ekẹn to ni kere na ya mu evbare ye. A i kpọtọ na. Right now, inu wa gha ru kọ ye vbe ẹdẹrriọ, ẹdẹ ne u gbe eti ni. Wa gu wa ma gu mwẹ guan. Okay, you want another beating? Lahọ, ya guan, ya guan, lahọ. Tọ, tama vbene uwa, ọ gha ru kọ ni vbe ẹdẹrriọ. Wẹ ọkpa gha ru kọ ni. Wẹ ọkpa? I ru kọ ni. Ọtẹn ọga mwẹ gha rrie Sandra. Ọ na wẹ lahọ, ne I do miẹn irẹn, wa mwẹ gbe irẹn na wa ma. Ẹ na wẹ sokpan ọkpa nọ, wẹ mwẹ ka gbe eti ne ọ ka mwẹ miẹn ọ rrie iwinna. Ọ na wẹ ọ ma. Okay, emwi ne uwẹ ni rẹn na. Wẹ ọ tama wẹ ne u rhie do miẹn irẹn ni. Wẹ the anytime wẹ ya kpa fi a ye kọ ni. Ma, ne ọ ka kpa, ọ wẹ ne I do miẹn irẹn, ọ na kpa sẹ mwẹ rae. I na gbe eti na mu gie ọka. Emwi ẹsẹ. Wa tie? Sandra. Sandra. Osanobua wẹ sẹ, Usana, Usana vbe ọna. Ma miẹn ne ọ rre okhuo wa ni, na. Ọ ya ladian vbe okhuo wa. Esi ne da rrie okhuo wa, ọ yo vbe na. Wa sẹ evba ukie. Ẹ, ukie. Ọ ye ne pot. Ẹ o, ọ ye wọ ọmọ dia vbe na. Ukie ohun. Ukie ye otọ, wa kie otọ, wẹ a do kolo. Uwa wẹ na. Ọ wa ru. Ẹ, wa ka kie ọnii nẹ. Wa kie ọnii vbe a do wẹ do gbẹn nẹ vbe na. Ọ wa ru. Wa khian vbe dọ yọ, u ya khuiẹ, ọ vbe do dọ na, ọna wa ru dukun. Bẹghe ọ ru dukun. Ẹdẹ ọvbehe ma na rẹn vbe uta. Ẹ tobọ wẹ gha wẹ, ne ọ ya uwẹn rẹ ye wẹ rẹ. Ẹse vbe do khin uwẹn rẹ. Ya ru nene emwi vbe uko nene iguẹ ruẹ ne u mu ya erhẹn. Lala ọna fian. Yes. Okay, madam. Officer, why go we arrest Sandra? Ovbi ẹre ọtiẹn owa mwẹ nọ. Anyway, madam, we are doing our job. So we are taking her for investigation. All your work. I know you are doing your job, but then, when I handcuff her now, ma vbe ọnii na. Madam, like I told you, when mama, ima dey office man no ta. So everybody is a suspect as it is now. Eh? She will come back home. Take her. Take her. Take her. Don't worry. You don't have any problem with us. She will come home. Awa rẹ yan ya pọpa. Ne ya te mi ne a miẹn vbe kpo vbe ovbi. Ma wẹ iran iwe iwinna iran, but ovbi uwẹ Sandra vbe họn wa ladian ne wa arrest ẹre. Ọta ne imẹ a te nọ wẹ, imẹ a te tama uwẹ ban, wẹ wa tama mwẹ na. Ovbi mẹ nọ, wẹ ne iran rhie ẹre gha khian. Ọta iran ya nọ, iran gbe wa vbe odọ. Rhunmwuda da dọghe agbọn fẹfẹfẹ ni rre owa na. Ni rre emwa na vbe emwi ne ọ sunu, ne ọ sunu da vbe ovbi iye mẹ ni. A khian rhẹ da dọghe. Uwẹ tọ wẹ kan, wẹ a vbe do mu uwẹ ban. Ẹdẹ yo khia oghe mwẹ. Uwa hia rhie evba ni ya te emwi ne uwa miẹn vbe egbe ẹre, emwi ne ọ si uwu ẹre ni, a miẹn otọ ẹre. Ẹ gu vberriọ. Sweetheart. Ee, Amada. Wọ kpare a? Epa dọmọ. Ee, sista. Dọmọ, sir. Kọ. Kọ baba. Ọsẹ mwẹ rre owa. Ọ rre owa, ọ rre owa, ọ rre owa. Oh. Ee, la, Amada, la. Ya te wẹ, ya te yẹn ọkpa. Vbọ na hin? La, ba mwẹ ọga mwẹ wu. Iwa, police arrest agbọn ya fe wa khian. Iran do mu mwẹ na, la jẹ arrest mwẹ. Iran wa mu mwẹ arrest station. Imi ọ khian bele mwẹ, do wa wo yi. Imẹ ọmọ wa vbe owa la, iran mwẹ gho. Epa, I understand. La o. Iran i ti mu wẹ. Okhuo ni nọ te ọga ni, wa hia yọ. Mẹ ni wẹ ni a dey must arrest me. Calm down. Ya gu iran guan. Ya try mọ, ya ka madam mọ. Dọmọ sa. Yo, my dear. Okay. Ẹ gha te ma gbe nian. Abọ na fi ọgọ nọ nian, I wa marry you wa. Very nice, very nice girl. Mother, come. Wẹse, wẹse. Come. Thank God we se wan na ghe. Amẹvwẹ ke yo nu. What's up? Ọ vbe mẹ vbe ye vbe dian. Dọghe na. Cause of policeman investigation. Ovbi osian owa mwẹ ghe Sandra. Iran do arrest ẹre. Why? Iran wẹ te iran interrogate, iran wẹ Ifuẹko ghẹ ọ confess wẹ why she was making tea for my husband, Sandra na vbe la kitchen. You don't mean it. Iran na wẹ suspect vbe nọ. So they arrested her. Wa wẹ ghẹ, ọ la kitchen na. She is also a suspect. Ọ wa khẹke ne iran arrest ẹre. Yeah. And besides, which are high? Eh? Ọ ghi ye ne ọ rrọọ surprise mẹ sẹ. Iye wẹ, ọ wẹ irẹn ma kẹ o. Ọ wẹ anybody can be a suspect, so the policemen, they are free to arrest whoever they feel like arresting. Wait, no time. That's what she said. Why you bothered? Since iye ma bother, eh? So who am I? Mo dọ fua. Just that. A wa arrest agbọn ya lẹga. Because everybody is a suspect. They need to find out the truth. Ẹmwata ni. Iran ma arrest ọmwa rhọkpa, you won't find out the truth now. Ọ khẹke na rẹn ọmwa ne ọ gbe ọdafẹn wẹ. Yeah. Ha. This is too much, o. Ah, by the way, ideban, gateman na rinmwian mwẹ. Ọ wẹ ne I na wo wo ne I rinmwian wẹ ne iran arrest mwẹ. Ah, gateman. Wẹ vbe ka gateman ke ka a vbe arrest ọmwa? I don't know. E gateman ma vbe lele ima stay yi wo wa. Mẹ ya, I ra tama mwẹ ba na wẹ ya su owa ya tama wẹ. That man is something else. What is he afraid of? I don't know. I don't know. Wait, am I? I na tama ya bu ẹguan. Actually, you know. I don't know. Oh, obi ẹrẹ mu ẹ fọtọ ghe. I understand because the way I really don't know. I don't know who is responsible for what happened to my husband. I don't know. I just hope that the police, they will be able to find that person. Of course. That was the bubẹ ne ọ tọn ye mẹ aro na. Yeah, certain. Ọmwa ni gha, I na miẹn, ya da kọn. Will that bring back the death? Even if ọ ma bring Pascal back to life, but that person will not go unpunished. It's okay. Hey, Ọnifẹ, oya ne u ye gbe ẹre na, u like ẹre? Wa tẹ wa tama mwẹ, wa ẹsẹ gba wọ ghẹ ga. Okiekie ne ọ ya ọghe gateman, vbe otọ ya de emwi ne I se mu gbe, I ma wẹ emwi rhọkpa. Wẹ va wẹ na a ti settle wẹ. But ma vbe information tama wẹ, wẹ la oko ni vbe ẹdẹrriọ. Ọsọkpokpa na ya tama Ifuẹko wẹ ne ọ gu mwẹ la Indomie. Ọfo, I ma wẹ emwi rhọkpa. So, ọni ọkpa wa tama wẹ ya tama oko ni. Ọfo, ọni ọkpa nọ, ẹmwẹ ne a mu mwẹ a rrie oko ni. I ma wẹ emwi rhọkpa. Larry, wẹ tama mwẹ. I na do find out wẹ u mu bọbọ, eh? Ghe, emwa na, I ya mu rhie wẹ rhọma. I rhie wẹ rhọma, I ya mu ohun datọ. Erhẹn ke ya giẹn wẹ nana ya.